Hey Charles, throw the ball. We only have 15 seconds left. Okay JJ. Charles, thanks for letting us win. That was a really good move. So, who won? Guess what? We won thanks to Charles. Charles, go to the principal's office right now. What brings you into my office, Charles? Because I lost in a basketball game. I thought you were better than that, Charles. You are suspended for 2 weeks. Go home now. Charles Sampert, how do you lose at a basketball game? That's it. You are grounded, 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 grounded for 2 months. There will be no basketball for 11 months. Go to bed right now.